Ua, ua li cas tas no kuv tus me nyab Maiv Ntaub nws tseem tsoo nws zog li qub, nws tseem sib sib zog nqus qaj tag zog li sav. Ab, ua cas yus dab ntub loj luaj li ne? Tsis tau, tsis tau. Me nyab, me nyab, tsam no twb tas tas su lawm, koj sawv los ua ib qho su rau me tub Yaj Koob noj, tshaib tshaib plab lawm thiab tsis muaj zog ua teb li lawm me nyab. Niam, noj mov los? Niam, tam sim noj mov lawm ntag. Hauj yuav, kuv twb tsis tau tshaib plab li los. Niam, tag kis no zoo nkaus li koj twb ntim ib qho nqaij sub puas yog? Yog mas nyab, koj twb pw ib hnub no ces sawv los ua su rau me tub Yaj Koob peb noj. Niam, xyov cas kuv tus dab ntub no siab phem tag npaum li, yeej tsis tso kuv tseg li os. Kuv yeej rua tsis tau qhov muag li os. Yog hais tias tseem yuav ua su ces koj kav tsij ua mas, ib pliag noj su tso kuv mam sawv. Ub, me nyab, yog tias koj tsis kam sawv los ua su rau tub noj thiab ces kav liam los mas. Tshaib plab tas npaum no thiab ces hu tub los lam noj mov ntse dej, chawj mas. Txiv, hnub no es koj twb nyob ib hnub hauv tsev xwb es koj puas tau ua hmo rau niam peb noj na? Koj tsis paub hais tias hnub no peb mus ib hnub teb los txog es sab sab es twb tshaib tshaib plab twb maj maj noj hmo no los. Me nyab, tam sim no ces kuv yeej nyob lawm xwb los mas, tab sis hnub no es kuv tsis tau nyob thiab os. Kuv thiab txiv ntxawm wb nyuam qhuav mus caum caum twm ib hnub no es wb nyuam qhuav los txog no xwb thiab es kuv los sab sab thiab es kuv tseem los zaum ntawm no so xwb es koj niam nej twb los lawm ces koj niam neb mam li ua los mas. Txiv, txawm hais tias hnub no koj yuav mus caum twm ib hnub los koj twb los tsev ntxov zog ces koj twb los so ntev zog ces tej zaum koj yuav tsis sab npaum niam peb os. Koj kav tsij mus ua hmo rau peb noj. Niam thiab Yaj Koob nkawd los sab sab, kuv los sab sab kawg nkaus li thiab, tsis xav ua hmo noj tsis xav mus kwv dej li os. Es koj kav tsij mus kwv dej mus pub qaib pub npua mus ua hmo rau peb noj mas. Ua li los mas nyab, koj niam nej los nej nyuam qhuav los txog thiab xwb ces kuv mam li ho mus ua rau peb noj los tau kawg os. Tsis tsuag na txiv na, puag ta tav su los niam nkawd tseem tsis hau zov peb noj thiab, nkawd tseem cia peb noj mov ntse dej xwb na. kuv mas ntshai plab tshaj plaws li os. Rau siab txiv. Ua li ntawd los mas nyab. Ab, ua li cas es puag thaum ub es kuv tus me nyab yau tseem nyob es ib pluag tshais los yus twb tsis tau ua, ib pluag hmo los yus twb tsis tau ua, pub qaib pub npua los yus twb tsis txhawj hlo li. Thaum yus paub ces nws twb pub tag lawm xwb. Hais txog hauj lwm hauv vaj hauv tsev los yus twb tsis tau txib nws kiag li. Nws twb paub paub es nws twb ua nws, ho nws los nws twb tsis tau txib yus ib zaug li. Tab sis txij ntua li thaum uas me tub Yaj Koob wb mus nram nroog los txog es pawv kuv tus me nyab yau lawm ces yus ces sawv los ua tshais ua hmo, ua zaub ua mov noj nkaus xwb. Suav txij li hnub me nyab yau mus lawm txog ntua tav no ces me nyab hlob yeej tsis ua ib pluag tshais los yog ib pluag hmo li. Tos kuv tus me tub Yaj Koob thiaj li tsis xav yuav kiag li thiab los niag tub tub nkeeg cuag li os. Txiv, ua li cas koj pheej seev cuag seev kwv txhiaj nraum ko xwb es koj tsis txawj los ua hmo rau niam peb noj na? Tsis txhob seev, kav tsij los ua hmo peb noj, ntshai plab dhau li os. Aw, ua li os. Ab, me nyab, kav liam koj txiv zaum koj txiv mas. Wb so ib ntsis kom txhob sab sab tso wb mam li ua los tau kawg os. Niam, koj tsis txhob hais os. Yog hais tias koj xav xav nrog kuv txiv ua hmo noj ces koj kuj mus ua hmo noj mog. Aw, ua li mas. Yaj Koob, ua li cas es koj pheej zaum rawv ntawm ntug cub ko xwb na? Tsam no los twb lig lig lawm thiab ces kav tsij los wb mus pw los mas. Niam thiab txiv nkawd los nkawd twb pw lawm, neeg zej zog los twb pw ntsiag tag lawm es koj pheej yuav zaum dab tsi ntawm ko? Puas yog hais tias koj nyob nco koj niag tsov tom pog kab zeg plov caj ntawd na? Maiv Ntaub, koj tsis txhob xav li ko. Twb yog hais tias no no es kuv thiaj li tseem nte taws kom sov. Ib ntsis kuv nte taws sov kuv mam li los pw os. Yog hais tias koj tsaug zog no ces koj kav tsij mus pw ua ntej os. Ho yog, Yaj Koob, Yaj Koob, ua li cas es koj nim yuav tsis pub kuv hais txog koj niag tsov tom pog plov caj ntawd ib qho li na? Nws twb ploj hauv lub ntiaj teb no ntev ntev los lawm los koj yeej tseem nco txog nws nkaus xwb os. Kuv pib hais kiag mas koj pib txiav kiag kuv tej lus, kuv pib hais kiag mas koj pib cheem kiag kuv xwb os. Ua cas nim yuav nco luaj li tiag os? Yog hais tias nco npaum ko ces kav tsij sau nra es mus nrog nws nyob dab teb mas. Tam sim no ces ntshe Kab Ziag twb mus muaj txij muaj nkawm puag sov so pw kaj siab lug lawm os. Tsis txhob nco nco nws os es los wb mus pw los mas. Maiv Ntaub, koj hais yog lawm os. Tsam no ces ntshe Kab Ziag twb mus muaj txij muaj nkawm ib yam li koj hais lawm os. Tej zaum Kab Ziag yeej tsis nco qab txog kuv lawm os. Tsuas yog kuv thiaj li tseem nyob kho kho siab xwb os Maiv Ntaub. Yaj Koob, Yaj Koob, nco heev tiag lauj, nco tshaj plaws li os koj na. Kuv yim hais mas koj yim muaj plhus, yim hais koj yim muaj plhus, hais kom tau tib co lus uas muaj muab kuv mloog siab mloog ntsws xwb os Yaj Koob. Ua cas kuv yuav mus dhuav lub niag neej ua neej npo pa no ua luaj li os? Kav tsij nco tiag os, kuv mus pw los. Niam, kuv lam nug koj dab tsi es koj tsis txhob xav li cas rau kuv na. Es puag thaum ub koj muaj kuv tus me aib chom es koj mloog tau zoo li cas xwb? Koj puas xis nyob puas xis neej thiab os? Ua li cas es txij ntua thaum kuv muaj kuv tus me tub Pov Dub no es nyob kiag rau hauv kuv lub plab es ua cas kuv yeej tsis tau zoo neej kiag, dim paus los dim paus, dim zis los dim zis li. Xav xav tso paus los twb tsis tawm paus, xav xav tso zis los twb tsis tawm zis li, tsis tau zoo nyob li os niam. Haj yam, nyab nyab, muaj me nyuam ces hais tsis zoo li ko los mas. Thaum twg yus plab loj loj es yus yuav so tsis so zoo nkaus li tam sim no koj ko ces hais tsis zoo nkaus li ko ntag mog. Dim paus los tsis xwm dim paus, dim zis los tsis xwm dim zis li, dim dab dim tuag li ko es tso yeej tsis tawm quav li mas nyab. Thaum kuv muaj me tub choj mas kuv zoo nkaus li ko ho. Nyab, es nyuam qhuav koj hais tias koj tus me tub Pov Dub na, koj tseem sim muab koj tus me nyuam tis npe tag los? Es me tub neb tseem sim muab hu plig tag los yog ua cas na? Es koj tseem sim paub kiag hais tias nws yog ib tug me tub los ntag? Niam, aib choj wb twb tsis tau paub hais tias xyov nws yog tub los yog ntxhais os. Tab sis aib choj hais tias yog wb yug tau ib tug me tub no ces kom wb muab hu, wb muab nws lub npe tis hu ua me tub Pov Dub no. Ho yog hais tias wb yug tau ib tug me ntxhais no ces kom wb muab tis hu Maum Maiv no na. Ab, nyab, ua cas me tub neb yuav txawj nrhiav npe luaj li na? Es neb tus me ab hauv plab ko es neb tseem sim nrhiav npe tag rau lawm. Kuv xav hais tias koj lub npe twb hu li Ab Maiv no lawm ces koj tus me ab ces yog yug tau ib tug me ntxhais ces tsis txhob muab hu li Maum Maiv no na, cia li muab nws tis npe hu ua Paj Qaum Ntuj no xwb os nyab. Ho yog hais tias yug tau ib tug me tub no mas muab tis hu ua me tub Pov Dub no los tau kawg os. Niam, tsis tau, kuv tsis kam. Koj paub tias kuv niam thiab kuv txiv lawv yug tau kuv ib leeg ntxhais xwb, lawv twb muab kuv tis npe hu Ab Maiv no lawm ces lwm hnub kuv yug tau kuv tus me nyuam no yog me nyuam ntxhais ces kuv yuav muab tis hu ua Maum Maiv no. Tsam lwm hnub kuv los laus kuv puv 120 xyoo ces kuv tuag ev no ces kuv lub koob lub npe cia li ploj hauv ntiaj teb no lawm lauj. Koj paub tias kuv niam thiab kuv txiv lawv yug tau peb twb tsis muaj pes tsawg leej, nkawd yug tau kuv tib leeg zoo nkaus li ib tug ntseeb no xwb. Es peb twb tsis muaj pes tsawg lub noob es muaj kuv tib lub noob no kuv thiaj li tsis pub poob peb lub koob lub npe no na niam. Es txawm hais tias kuv tsis yog ib tug neeg nyob nrov koob nrov npe los kuv twb yog ib tug neeg nyob muaj koob muaj npe nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Es txawm kuv tuag los kuv tus me nyuam thiaj li ev rawv kuv lub niag npe no ces thiaj li tsis ploj tsis pawv li. Tib neeg zej zog thiaj tseem hu Ab Maiv, Ab Maiv, Ab Maiv no tuab ntws os niam. Ua cas koj yuav mus ruam npaum ko li, koj tsis khaub cai koj tus me tub choj wb li na. Ua yo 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 yo, kav liam los mas nyab, laus neej no es kuv tsis tau pom ib tug Hmoob es tis npe zoo nkaus li tub neb tis ko. Niam hu cas ces ntxhais hu li ntawd. Kav liam neb los mas, yog neb ho nyiam li ko no los kav chawj neb, neb tis neb os. Tsuas yog me nyuam loj hlob dawb paug es kuv tau zov xwb ces kuv zoo siab kawg. Hais tsis los mas niam, kav liam wb mas, wb muab npe li cas rau wb tej me nyuam ces yog npe nyiaj npe kub xwb es koj tsis txhob cuam cuam tshuam wb os. Es koj zaum ntev loo ntawm ko nrog kuv sib ceg ntev tas npaum no lawm ces koj kav tsij mus mov peb noj. Kuv lub niag plab qav taub no loj los kaum loj, dai los kaum dai, dim paus tsis xwm dim paus li, kuv tsis paub mus ua dab tsi li. Zaum tib pob no dim paus thaum twg ces ntsub thaum ntawd xwb. Kav tsij ua mov kuv noj kav. Tsam ib pliag ces Ab Choj thiab kuv txiv nkawd los txog kuv tsis tau noj mov ces kuv qhia Ab Choj ces Ab Choj cem koj. Ua li mas nyab, kuv mam mus ua, tsam koj ho sab sab thiab ces koj kav tsij zaum mas. Ua li cas es yuav mob duav los mob, mob nraub qaum los mob, mob ib ce los mob, mob qhov twg los mob, mob txhij mob txhua li ntuj. Ua cas es tej plab no yuav mus loj luaj thiab, loj cuag li tej niag plab nyuj plab twm es noj zaub tsheej hnub tsheej hnub es tsis so tsis zaum li os ntuj. Kheev lam zoo nkaus li tawb niag quav los yog zoo nkaus li tawb niag zis ces ntshe kuv twb muab tso plhuav tso plhuav ntawd plev ntawd pluv no nws tawm plaws tsiv ces kuv twb tsis nkees tag npaum no ntuj. Ua cas muaj plab me nyuam no kuv nkees tiag tiag li, ua dab tsi ua tsis tau li. Mob duav los mob, mob ib ce los mob li os ntuj. Ua cas es ib ntus no es kuv muaj me nyuam es kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv tus me ab choj lawv mas mloog lus tshaj plaws li. Yus txib ncaj mas mus ncaj, yus txib nkhaus mas mus nkhaus xwb. Tos luag tej hais tias yus los ua neej yus muaj me nyuam lawv thiaj hlub no los muaj tseeb os. Kuv xav kom kuv haj yam muaj coob tshaj plaws mas kuv cov me nyuam mas cog qav mas quaj ntsuag qees nram liaj mas ntshe kuv zoo siab mas ntshe lawv hlub kuv heev, kuv tsis tau ib txoj hauj lwm li os. Ua li cas es yus lub niag plab no es ho tsis yog plab npua ne? Kheev lam yog plab npua mas ntshe kuv xya cuaj tug kaum tug rau niam pog lawv tu mas ntshe lawv hlub kuv heev. Ua cas kuv lub plab no kam yog plab nyuj plab twm xwb es xya ib tug xwb twb yog zoo kawg lawm. Ab Maiv, koj pheej tuaj ntsub dab tsi ntawm tej ko na? Tsis txhob tuaj ntsub ntsub thiab tsis txhob tuaj ncaj ncaj ib ce ntawm tej ko tsam ib pliag ces kuv tus me nyuam poob ces kuv tsis yuav koj lawm ntag hos.